Halo semuanya, selamat datang di channel YouTube Divos. Kunjungi website kami di setiadivos.org dan dapatkan berita terbaru dari kami terkait tutorial di bidang perpustakaan maupun informasi terkait pelatihan, workshop, atau webinar yang kami selenggarakan. Divos merupakan aplikasi repositori institusi yang dikembangkan oleh tim pengembang Divos. Selain bergerak di bidang pengembangan repositori institusi, saat ini kami juga membuka kesempatan bagi rekan-rekan yang hendak meningkatkan kompetensi, skill atau kemampuan serta menambah wawasan di ruang lingkup perpustakaan melalui beragam pelatihan yang kami selenggarakan. Kami terbuka untuk jasa pelatihan di ruang lingkup perpustakaan, baik secara online, in-house training, maupun datang langsung ke tempat kami di Divos Creative Hub. Hubungi tim kami untuk informasi lebih lanjut dan mari buka potensi lebih hebat bersama Divos, langkah awal menjadi profesional. Halo teman-teman semuanya, bertemu kembali dengan channel YouTube Divos. Pada kesempatan kali ini kita akan melakukan tutorial install Slims di MacBook. Jadi sebelumnya kan kemarin kita pernah melakukan tutorial install Slims di OS Windows. Itu merupakan OS sejuta umat, jadi banyak yang menggunakan OS Windows. Nah, saat ini kita akan melakukan tutorial menginstal Slims-nya itu di MacBook, salah satu perangkat yang mungkin penggunanya masih sedikit. Di MacBook ini kita tetap menggunakan SAM, jadi bagi teman-teman SAM itu ternyata tersedia juga di OS X atau di MacBook. Tampilannya seperti ini. Untuk menjalankan Slims ini sama saja, hanya dua layanan yang kita running. Hanya dua layanan yang kita jalankan, yaitu MySQL dan Apache Web Server. Caranya tinggal klik start saja di sini untuk menjalankannya, maka nanti indikator warna merah ini kalau sudah running akan berubah menjadi hijau. Begitupun dengan Apache Web Server. Untuk mematikannya ya sama, tinggal pilih yang stop aja satu-satu. Seperti itu. Jadi kita menggunakan SAM juga, versi SAM yang saya gunakan 8.2.4.0. Ini SAM yang terbaru khusus untuk OS X atau macOS. Oke, jadi kita akan melakukan tutorial install Slims di MacBook menggunakan SAM. Yang pertama tentu kita harus mendownload source code Slims-nya. Jadi kita akan download source code Slims-nya itu di slims.web.id. Ini adalah website resmi dari Slims. Kita pilih langsung saja yang download now. Kita download versi terbaru 9.6.1. Kita pilih yang zip saja. Nah, nanti akan terdownload di bagian layar atas kanan ini, proses downloadnya. Nah, ini nanti akan otomatis terdownload di folder downloads di perangkat Mac kita. Ini namanya Slims 9 Boolean 9.6.1.zip. Nah, SAM di MacBook juga sama seperti SAM di Windows. Jadi penyimpanan aplikasinya itu tetap di folder htdocs, hanya saja mungkin direktorinya yang berbeda. Kalau di Mac itu adanya di folder application sini. Nanti teman-teman pilih yang folder SAM, terus pilih yang htdocs juga sama, ada folder htdocs. Nah, disinilah tempat kita menyimpan aplikasi atau software yang akan kita jalankan di SAM. Ini kita pindahkan saja ke folder htdocs-nya. Ini sudah pindah ke folder htdocs di SAM-nya. Kemudian kita double klik untuk mengekstraknya. Jika sudah, maka ini akan berubah menjadi sebuah folder dengan nama yang sama dengan file zip-nya. Hanya saja ini bentuknya folder, dan di dalamnya ini adalah source code Slims-nya. Jadi sekarang kita sudah berhasil mengekstrak source code Slims-nya. Kita rubah namanya atau kita ganti namanya biar mudah nanti kita memanggilnya di browser. Kita ganti saja dengan boolean seperti ini ya. Jadi di tahap pertama ini kita sudah berhasil mengekstrak source code Slims, kemudian kita ganti namanya menjadi boolean yang ini. Nah, ini ya, ini Slims-nya, namanya kita rubah menjadi boolean. Langkah kedua adalah kita akan membuat database untuk Slims boolean kita ini. Nah, jadi kita masuk ke browser. Kemudian kita buka tab baru, kemudian panggil database kita di phpMyAdmin dengan memasukkan URL localhost /phpMyAdmin. Nah, di sini nanti kita akan membuat database baru. Caranya, teman-teman pilih yang database ini. Kemudian masukkan nama database yang akan dibuat, bebas saja, tapi
biar nggak pusing disamakan saja dengan nama folder yang ada di htdocs. Jadi kalau di folder htdocs-nya ini boolean, biar nggak bingung kita samakan saja jadi boolean juga di sini. Jadi kita sudah melakukan langkah yang kedua, yaitu membuat database untuk slims boolean kita. Kemudian selanjutnya ya kita tinggal panggil di browser kita slims booleannya localhost, kemudian panggil nama slims yang ada di htdocs kita. Tadi saya kasih nama boolean, jadi localhost garis miring boolean, enter. Nah, perbedaan pertama ketika teman-teman menginstal slims di Windows dengan slims di macOS adalah yang pertama itu seperti ini, ada access forbidden. You don't have permission to access the requested directory. Jadi ini ada kendala pada bagian privilege-nya, kendala privilege di foldernya. Untuk memperbaiki hal ini, kita masuk ke folder htdocs di folder boolean ini. Nah, ini harus kita rubah privilege-nya. Klik kanan, kemudian pilih get info. Nah, yang harus kita ganti itu adalah privilege untuk everyone ini. Ini kita rubah menjadi read only. Caranya diklik yang tanda gembok ini. Nah, kemudian masukkan password dari Mac-nya. Jika sudah, kita ganti ini privilege-nya menjadi read only. Kemudian kita pilih apply to enclose items. Kemudian pilih OK. Sudah selesai. Kita coba refresh lagi halaman installer kita. Nah, maka sekarang sudah masuk ke halaman installer Slims seperti biasanya dengan animasi yang keren seperti ini. Kemudian kita pilih yang get started. Pada tahap system requirements, ketika kita menginstal Slims di Windows, ini yang berwarna merah biasanya yang PHPGD ya, ini harus diinstal dulu. Tapi kalau di macOS ini sudah otomatis terinstall. Nah, yang membedakannya lagi di pre-installation step, jika penginstalan di Windows ini statusnya sudah yes, tapi kalau di macOS ini statusnya semuanya no. Dan ini harus kita perbaiki, kita rubah agar statusnya menjadi yes. Ini juga sama, keempat folder ini mempunyai kendala pada bagian privilege-nya. Jadi harus kita rubah privilege di keempat folder ini. Folder apa aja? Folder config, folder files, folder image, dan folder repository. Yuk kita perbaiki. Jadi teman-teman masuk saja ke folder booleannya, ke folder slims-nya. Nanti tinggal cari folder config, misalkan ini yang pertama. Cari folder config yang ini, kemudian klik kanan, kemudian pilih yang get info. Nah, di sini ini everyone-nya privilege-nya itu harus kita rubah menjadi read and write. Caranya seperti tadi, kita klik tombol gembok ini atau icon gembok ini, masukkan passwordnya, kemudian kita pilih yang read and write, kemudian apply to enclose items, kemudian pilih OK. Nah, untuk yang config ini sudah selesai kita perbaiki. Coba kita refresh lagi. Bener nggak sih seperti ini cara memperbaikinya? Coba. Nah, ini kan sudah menjadi yes. Nah, harusnya seperti ini, statusnya menjadi yes. Jadi kita akan melakukan hal yang sama kepada ketiga folder sisanya, yaitu folder files, folder image, dan folder repository. Barusan sudah selesai menyesuaikan settingan privilege di ketiga folder sisanya ini. Coba kita akan refresh lagi. Nah, maka sekarang pada bagian pre-installation stepnya ini statusnya sudah yes semua. Ini sudah kita bisa lanjutkan ke tahap berikutnya. Kita pilih yang next. Nah, ini kita akan menginstal Slims saja, install yang baru. Nah, sekarang kita akan melakukan penyesuaian pada database information. Jadi untuk database hostnya ini dibiarkan saja localhost, database portnya juga 3306 dibiarkan saja.
kemudian database name, ini adalah nama database yang sudah kita buat tadi di phpMyAdmin. Kita tadi namanya itu boolean, yang ini kita akan menggunakan database boolean ini. Jadi di sini kita tuliskan namanya sama, yaitu boolean. Nah, database username, karena kita tadi tidak menggunakan username dan password pada database kita, pada bagian privilege biasanya nanti kalau teman-teman mau setting, tapi karena saya tidak melakukan penyetingan username dan password, jadi secara default ini kita tuliskan root dan database passwordnya kita kosongkan. Sudah seperti ini ya teman-teman. Saya ulangi, ini localhost dibiarkan, 3306 juga dibiarkan. Nama database sesuaikan dengan yang ada di phpMyAdmin, database username-nya dibuat root, dan database passwordnya dikosongkan. Kemudian kita pilih test connection. Ini berubah warnanya menjadi hijau, ini tandanya sudah oke. Kita pilih lagi. Nah, kemudian kita akan masuk ke tahap selanjutnya, yaitu yang pertama generate sampel data. Saya akan memilih yes untuk generate sampel datanya. Jadi nanti akan ada beberapa contoh bibliografi dummy yang akan secara otomatis ada di Slim setelah kita menginstalnya. Kemudian storage engine ini dibiarkan saja MyISAM. Kemudian super user profile, teman-teman masukkan nih username buat login ke akun administratornya. Ini saya buat admin saja, ininya juga passwordnya silahkan dituliskan. Saran saja jika teman-teman nanti sudah bekerja dengan Slims untuk production, untuk pekerjaan sehari-hari, buatlah password sesulit mungkin, termasuk juga username-nya, jangan hanya admin. Bikin saja yang lebih sulit, kombinasi antara huruf besar, huruf kecil, karakter, dan sebagainya agar passwordnya itu tidak mudah ditebak, apalagi yang sudah online Slims-nya. Itu sangat penting sekali untuk merubah username dan password dengan karakter yang sulit untuk ditebak. Jika sudah, kita pilih run the installation. Congratulations, now you have Slims in your machine. Jadi sekarang kita sudah selesai menginstal Slims kita secara sukses di perangkat MacBook kita. Ini ada notifikasi merah seperti ini kita biarkan saja dulu. Kemudian kita pilih ke go to my Slims. Nah, ini adalah Slims kita yang sudah kita install di perangkat MacBook barusan. Ini terdapat beberapa bibliografi dummy yang tadi memang saya pilih agar Slims-nya tidak kosong banget. Sekarang kita coba login ke user adminnya. Nah, ini adalah tampilan adminnya. Oke, udah selesai. Kita udah selesai menginstal Slims di perangkat MacBook kita menggunakan SAM. Oh iya, sampai lupa, ini masih ada satu tahapan terakhir, masih ada notifikasi installer folder is still exists inside your server. Please remove it or rename to another name for security reason. Jadi ini kita masih menyisakan satu folder di dalam source code Slims kita yang harus di remove, dihapus atau di rename juga bisa. Jadi untuk memperbaiki notifikasi ini, kita masuk ke folder Slims kita di htdocs, masuk ke source code Slims kita. Kemudian ini nanti ada yang namanya folder install. Nah, ini teman-teman bisa hapus atau diganti saja namanya menjadi yang lain. Saya biasanya diganti saja sih namanya, bebas gantinya jadi apa, yang jelas jangan install. Jadi tambahin aja karakter apa gitu. Kalau sudah kita refresh, maka sekarang notifikasinya sudah hilang. Sudah selesai, Slims-nya sudah siap untuk digunakan. Demikian tutorial kita pada kesempatan kali ini terkait cara menginstal Slims di perangkat MacBook. Jangan lupa teman-teman subscribe YouTube channel ini dan juga bagikan tutorial ini ke rekan-rekan yang lain, ke komunitas yang lain agar tutorial ini semakin bermanfaat. Terima kasih sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.